Սիրելիներ, սիրելի հաւատակիցներ, կ'ողջունենք ձեզ բոլորդ մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունով, նաեւ կ'ողջունենք բոլոր անոնք, որոնք կը հետեւին մեզի համացանցի միջոցաւ եւ կամ ICFN.TV-ի միջոցաւ։ Ուր որ էք, Աստուած օրհնէ ձեզ, առողջ պահէ, հաւատքով պահէ, յոյսով պահէ, խաղաղ պահէ։ Մեր պաշտամունքները կը շարունակուին ամէն կիրակի։ Անգլերէն լեզուով պաշտամունք ժամը 9:15, իսկ հայերէն լեզուով պաշտամունք ժամը 11-ին։ Գանք եւ միասին Տէրը պաշտենք եւ փառաբանենք։ Անշուշտ մեր յայտարարութիւնները մնացեալ բուլեթինին մէջն է, մեր ձեռքերու մէջ գտնուած թերթիկներու մէջ, բայց նաեւ կ'ուզենք յիշեցնել, եթէ Տէրը կամի, Յունիս ամսուան մէջ կ'ունենանք մեր հայրերու օրուայ նախաճաշը, առաւօտ ժամը 10-ին, Յունիս 15, հայրերու օրուայ նախաճաշ եւ ապա պաշտամունք, միացեալ պաշտամունք է, անգլերէն եւ հայերէն, երկու խումբերը միասին Տէրը կը պաշտենք եւ Տէրը կը մեծարենք։ Ասկէ անկախ ունինք նաեւ գալիք ծրագիրներ, որ պաշտամունքէն ետքը նաեւ պիտի յայտարարենք։ Օգոստոս ամսուան մէջ ուրիշ ծրագիր մը ունինք, քիչ մը աւելի մանրամասնութիւն, պաշտամունքը հազիւ կը վերջանայ։ Աղօթենք եւ աղօթքով քաջալերենք, ներկայ ըլլանք եւ Աստուած ինքը առաջնորդէ եկեղեցին իր բոլոր ծրագիրներով։ Աստուածաշունչի ընթերցումը այսօր Ղուկաս Աւետարանի 15-րդ գլուխն է։ Երկար հատուած մը, եւ այս հատուածին մէջ կը տեսնենք երեք կորսուածներու ձեւով մը Տէր Յիսուսի սորվեցուցած առակ, պատմութիւն, ուղղութիւն։ Անշուշտ առաջին կորսուածը այս հատուածին մէջ ծանօթ առակ մը, ոչխար մը կը կորսուի եւ հովիւը կ'երթայ, կը փնտռէ կորսուած ոչխարը, կը գտնէ եւ ետ կը բերէ։ Եւ անշուշտ երբ ետ կը բերէ, բնական է ուրախութիւն կ'ըլլայ։ Երկրորդ կորսուածը կը տեսնենք դրամներ։ Եւ Տէր Յիսուս կը հարցնէ. «Ո՞վ է այն կինը, որ 10 դրամ ունենայ ու դրամ մը կորսնցնէ, եւ այդ անձը, որ կորսնցուցած է այդ դրամը, ճրագ չի վառեր, տանը մէջ աւեր զարներ եւ զգուշութեամբ փնտռեր, մինչեւ գտնէ։ Երբ կը գտնէ, այնքան կ'ուրախանայ, բարեկամներ կը կանչէ, դրացիներ, եւ կ'ըսէ. "Ուրախ եղէք ինծի հետ, վասն զի իմ կորսնցուցած դրամս գտայ"»։ Եւ Տէր Յիսուս այս առակը կ'աւելցնէ, կ'աւարտէ ըսելով. «Այնպէս ալ ձեզի կ'ըսեմ, ուրախութիւն կ'ըլլայ Աստուծոյ հրեշտակներուն առջեւ մէկ մեղաւորի համար, որ կ'ապաշխարէ"։ Եւ ետքը կը պատմէ Տէր Յիսուս անառակ որդիին առակը։ Կ'ըսէ. «Մարդ մը երկու որդի ունէր, անոնցմէ պզտիկը հօրը ըսաւ. "Հայր, քու ստացուածքէդ ինծի իյնալու բաժինը տուր"։ Նախքան հայրը մահանայ, այս պզտիկ որդին իր բաժին ժառանգը կ'ուզէ հօրմէն։ Եւ այդ օրուայ ուղղութիւնը այն էր, թէ ձեւով մը անպատուուած կ'ըլլար, երբ զաւակ մը ժառանգ ուզէ ծնողքէն, երբ տակաւին ծնողքը կ'ապրին։ Եւ այս փոքր զաւակը ձեւով մը առանց ամչնալու իր բաժինը կ'ուզէ եւ կ'ուզէ անկախ ըլլալ, ազատ ըլլալ։ Եւ կ'երթայ, կը մսխէ հոս եւ հոն, կը կորսնցնէ ամէն բան։ Այն աստիճան, ուր նաեւ ստիպուած կ'ըլլայ կենդանիներու հետ ապրիլ։ Եւ յանկարծ արթնութիւն մը, ինքզինքին գալով, կ'ըսէ. «Քանի բանուորներ կան իմ հօրս տունը հացով լեցուած, ես հոս սովամահ կը կորսուիմ։ Ելլեմ երթամ իմ հօրս եւ ըսեմ. Հայր, մեղանչեցի երկնքի դէմ ու քու առջեւդ, ալ արժանի չեմ քու որդիդ»։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ժառանգը առած գացած էր, ալ որդի չէր։ Ի՞նչ կ'ուզէ վերածուիլ։ Որդիի փոխարէն կ'ուզէ ծառայ ըլլալ։ «Զիս քու վարձկաններէդ մէկուն պէս ըրէ»։ Ելաւ իր հօրը գնաց, հայրը հեռուէն կը տեսնէ։ Կը վազէ, կ'իյնայ պարանոցին, կը գրկէ, որդին ապաշխարանքով. «Մեղանչեցի երկնքի դէմ, քու առջեւդ, արժանի չեմ որդիդ ըսուելու»։ Բայց հայրը իր ծառաներուն կ'ըսէ. «Հանեցէք առաջին պատմուճանը, հագցուցէք, լաւագոյն ձեւով այս որդիին ոչ թէ միայն դիմաւորեցէք, պատուեցէք, պարարտ զուարակ մորթեցէք»։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ կորսուած էր, ոչ թէ միայն կորսուած, մեռած էր, հոն չէր, վերջացած։ Եւ հիմա գտնուեցաւ։ Եւ յանկարծ տարբեր պատկեր մը կը տեսնենք։ Առաջին երկու առակներուն մէջ կը տեսնենք ուրախութիւն, այս առակին մէջ կ'ակնկալենք ուրախութիւն, բայց յանկարծ կը տեսնենք տարբեր վիճակ մը, ուրախութեան տեղ գանգատ մը։ Եւ ո՞վ, ընտանիքի անդամներէն մէկը, ո՞վ, եղբայրը, մեծ եղբայրը, ուրախանալու տեղ գանգատ։ Երբ կը մօտենայ, մինչ այդ ո՞ւր էր մեծ եղբայրը, կ'աշխատէր գործին մէջ։ Տանը կը մօտենայ եւ կը լսէ նուագարաններ, ուրախութիւն, խնճոյք։ Ծառաներէն մէկը իրեն կանչելով կը հարցնէ, թէ այս ի՞նչ է, ի՞նչ կը պատահի։ Ըսաւ անոր. «Եղբայրդ եկաւ ու հայրդ պարարտ զուարակը մորթեց, վասն զի ողջ առողջ ձեռք ձգեց զանիկա»։ Իսկ ինք բարկացաւ, չէր ուզեր ներս մտնել, ուստի իր հայրը դուրս ելլելով կ'աղաչէր անոր։ Հայրը կ'աղաչէ զաւկին, եւ զաւակը տակաւին ըմբոստ վիճակի մէջ չ'ուզեր ուրախութեան մասնակից դառնայ։ Պատասխան տալով կ'ըսէ հօրը. «Ահա այսչափ տարի է, որ քեզի կը ծառայեմ, բնաւ քու խօսքէդ դուրս չելայ, ինծի երբեք ալ ուլ մը չի տուիր, որ իմ բարեկամներուս հետ ուրախութիւն ընէի։ Բայց երբ եկաւ այդ քու որդիդ, որ քու ստացուածքդ բոզերու հետ կերաւ, անոր մորթեցիր պարարտ զուարակը»։ Հայրը ըսաւ անոր. «Որդեակ, դուն միշտ ինծի հետ ես, ու իմ բոլոր ունեցածս քուկդ է։ Սակայն պէտք է ուրախ ըլլալ եւ խնդալ, վասն զի այս քու եղբայրդ մեռած էր, ողջնցաւ, կորսուած էր, գտնուեցաւ»։ Սիրելի հաւատակիցներ, այս երեք առակներուն, պատմութիւններուն միջոցաւ կը նշմարենք ոչ թէ միայն կորսուածներ, կը նշմարենք կորսուելու ձեւեր, կորսուելու հետեւանքներ եւ փնտռտուք կորսուածին։ Այսինքն, ինչ ձեւով բան մը կը կորսուի կամ ինչ ձեւով անձ մը կը կորսուի։ Անկասկած, առաջին պատճառներէն մէկը անուշադրութեան պատճառաւ կրնայ մէկը կորսուիլ։ Ոչխարը անուշադրութեան պատճառաւ կորսուեցաւ։ Պարզապէս կորսուելու դիտումով չէր, շեղեցաւ խումբէն եւ հաւանաբար փորձելով աւելի լաւ կանաչ մարգագետին մը գտնէ, բայց արդիւնքը եղաւ առանձնութիւն։ Շատեր գերզբաղ կ'ըլլան իրենց առօրեայով եւ բնականաբար երբ քիչ մը աւելի զբաղ ըլլաս, կը սկսիս կամաց-կամաց հեռանալ թէ Աստուծմէ եւ թէ եկեղեցիէն, հաւատքի ընտանիքէն։ Եւ մարդ արարածը որքան աւելի մտահոգուի իր եսով, այնքան կը մոռնայ թէ զԱստուած եւ թէ իր նմանը, որովհետեւ եսն է որ կ'իշխէ։ Եւ երբ եսը իշխէ, Աստուած գոյութիւն չ'ունենար, իր նմանն ալ իր պատկերին, մտքին մէջ այլեւս տեղ չ'ունենար։ Կը մոռնայ զԱստուած, կը մոռնայ նոյնիսկ Աստուծոյ ձայնը եւ չի լսեր այլեւս Աստուծոյ կանչը, ինչ որ պատահեցաւ ոչխարին։ Ուրիշ ձեւերէն մէկը, որ մարդ կը կորսուի, անգործութեան պատճառաւ կը կորսուի։ Մէկ հատը շատ գործ ունենալով, մէկ հատն ալ անգործ ըլլալով։ Կորսուած դրամը նոյն չափով արժէքաւոր էր նախքան կորսուիլը։ Դրամը կը մատնանշէր ձեւով մը ծառայութիւն։ Երբ հեռու կ'ըլլանք ծառայութեան կեանքէ, կը նմանինք կորսուած դրամին։ Երբ գտնուի, արժէքաւոր կ'ըլլայ, կը գործածուի։ Նոյնպէս մարդ արարածը երբ հեռու է ծառայութեան կեանքէ, անգործ, գտնուի, արժէքաւոր կ'ըլլայ, որովհետեւ ծառայութեան մէջ կը մտնէ։ Նաեւ մէկը կրնայ դիտումնաւոր կերպով կորսուիլ, ուզելով կորսուիլ։ Եւ այս պարագային պզտիկ տղան ուզեց դիտմամբ կորսուիլ։ Եւ իր նպատակին մէջ չկար պիտի կորսուի։ Հաւանաբար լաւ տղայ էր, բայց ուզեց ազատութիւնը վայելել։ Արդիւնքը՝ կորսուիլ ո՞ւր, օտարութեան մէջ։ Եւ շատեր կ'ըսեն այսօր. «Ազատ եմ, ուզածս պիտի ընեմ»։ Արդիւնքը՝ ձախողութիւն, որովհետեւ Աստուծմէ հեռու ուղղութեան մէջ։ Անշուշտ ուրիշ ձեւ մըն ալ կայ կորսուելու, գոռոզութեան, հպարտութեան պատճառաւ կորսուիլ։ Եւ հոս կը տեսնենք մեծ տղուն կեանքին մէջ, անառակ որդի։ Մեծ տղան չփնտռեց ազատութիւն, մնաց հօրը քով, բայց կորսուած։ Կորսուեցաւ հպարտութեան, գոռոզութեան, նախանձի պատճառաւ։ Եւ այսօր շատեր ինքնահաւանութեան, հպարտութեան պատճառաւ կը հեռացնեն նաեւ ուրիշներ Աստուծմէ։ Թէ կորսուած էր եւ թէ ալ ուրիշներ կը կորսնցնեն։ Ոմանք կը կարծեն, թէ մօտ են, հոն են, բայց չեն գիտեր, թէ կրնայ կորսուած ըլլալ։ Այսինքն, ձեւով մը այս առակներուն մէջ կը տեսնենք, ինչ որ կը ցանես, պիտի հնձես։ Սակայն ի՞նչ է կորսուելու հետեւանքները։ Ի՞նչ են կորսուելու հետեւանքները։ Առաջինը կը տեսնենք անօգնութեան տագնապ։ Ոչխարը թէեւ կորսուած էր, բայց կ'ապրէր։ Չէր մեռած ոչխարը, կ'ապրէր, բայց անօգնութեան տագնապի մէջ էր։ Կարիք ունէր, կարօտ ունէր օգնութեան։ Թէեւ կ'ապրէր, բայց կարիք ունէր օգնութեան։ Սիրելիներ, առանց Աստուծոյ եւ առանց հաւատքի ընտանիքին, մարդ արարածը կը մնայ խեղճ, կը մնայ անօգնական։ Շատեր կ'ապրին, բայց երբ կորսուած են, տագնապի մէջ կ'ըլլան, օգնութեան կարօտ։ Անշուշտ հետեւանքներէն մէկը նաեւ անգործածելիութիւնն է։ Դրամը թէեւ կորսուած էր, սակայն կը պահէր իր արժէքը։ Եւ դրամին վրայ կայսրին նկարը կար։ Կը մնայ կայսրին նկարը դրամին վրայ, նոյնիսկ եթէ դրամը կորսուած ըլլայ։ Բայց քանի որ կորսուած էր, կը նշանակէ անգործածելի էր։ Նոյնպէս եթէ մարդ արարածը կորսնցուցած է իր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ, թէեւ արժէքաւոր է մարդը, Աստուած ստեղծած է մարդը, բայց կը մնայ անգործածելի թէ Աստուծոյ եւ թէ Աստուծոյ առաքելութեան, երբ Աստուծմէ հեռու է։ Անշուշտ կը տեսնենք կորսուելու հետեւանքներէն մէկը, ինչպէս մարդուն մակարդակը փոխանակ բարձրանայ, կը ցածնայ։ Ստորնացում։ Իր հօրը տան մէջ ապրող մաքուր պզտիկ տղան դարձաւ խոզերու հետ բնակող։ Սիրելիներ, երբ մարդ արարածը կը հեռանայ Աստուծմէ, կը նուաստանայ, կը ցածնայ իր մակարդակը։ Եւ ձեւով մը կը զրկուի հօրը շնորհքէն, պարգեւներէն, բարիքներէն։ Այսինքն, մարդ ըլլալէ մարդը կը դադրի։ Եւ հետեւանքներէն մէկը տխրութիւնն է։ Մեծ տղան հօրը քով էր, բայց այնքան հպարտ, նախանձոտ, այլեւս սրտին մէջ, մտքին մէջ, հոգիին մէջ ուրախութեան տեղ չէր մնացած։ Միշտ յիշենք, թէ երբ հպարտութիւն եւ նախանձ ըլլայ, հետեւանքը տխրութիւնն է։ Չենք կրնար տեսնել հպարտութիւն, նախանձ եւ ասոնց քով ուրախութիւն։ Հպարտութիւն եւ նախանձ անկարելի է ուրախութեան արդիւնք ըլլայ, տխրութիւն։ Եւ հիմա կը տեսնենք երեք հատուածներու մէջ փնտռտուք մը կորսուածին։ Տէր Յիսուսի փնտռտուքը՝ 99 ոչխար ապահով, բայց Տէր Յիսուս տակաւին կը փնտռէ կորսուածը, որովհետեւ իւրաքանչիւր կարեւոր տեղ ունի իր քով։ Գտնէ, ուրախանալով ուսին վրայ կը դնէ, գրկբաց, սրտբաց, տուն կը բերէ, հօտին միանայ։ Սիրելիներ, իւրաքանչիւր մարդ արարած արժէք ունի Աստուծոյ քով։ Արժէքաւոր ես դուն, ես, միւսը, ամէն մէկը։ Եւ տակաւին Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Եկէք ինծի»։ Կը տեսնենք Սուրբ Հոգիին փնտռտուքը, ինչպէս կինը կը փնտռէ իր դրամը, կը գտնէ, կը գործածէ։ Սուրբ Հոգին կը թափանցէ մեր հոգիներէն ներս, կը մաքրէ, կը զտէ, ծառայութեան կը դնէ մեզ։ Կը տեսնենք Հօր Աստուծոյ փնտռտուքը, հայրը կը դիմաւորէ որդին, գրկբաց կը սպասէ, ոչ թէ միայն հայուն, ամէն մէկ մարդ արարածի, վասն զի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհ, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ։ Աշխարհ, բոլորին, ով որ հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Եւ այս առաքելութիւնը տեղ մը յանձնուեցաւ նաեւ եկեղեցիին։ Եկեղեցիին փնտռտուքը։ Տէր Յիսուս այս առաքելութիւնը յանձնեց նաեւ հաւատացեալներու խումբին։ Ինչպէս Հայրս զիս ղրկեց, ես ալ ձեզ կը ղրկեմ։ Այսօր, սիրելիներ, տարբեր ձեւերով կորսուածներ կան։ Եւ կորսուածը հետեւանքն ալ կը կրէ։ Եւ հարցումը. ե՞րբ էր որ վերջի անգամ խօսեցար անձի մը Տէր Յիսուս Քրիստոսի մասին։ Գիտէք, հաւատացեալի մեծագոյն մարտահրաւէրներէն մէկը կամ փորձութիւն, մարտահրաւէր, մենք կ'ըսենք. «Ես կը հաւատամ, փառք Աստուծոյ, կ'երգենք փառք Յիսուսի, բայց կարեւոր չէ դրացիս, հարեւանս, հարազատս, բարեկամս»։ Վերջապէս կ'ըսենք. «Ազատ երկիր ենք, ամէն մարդ ազատ է, ուզածը կ'ընէ»։ Բայց Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Ինչպէս Հայրս զիս ղրկեց, ես ալ ձեզ կը ղրկեմ»։ Հաւատարի՞մ ենք այս փնտռտուքին մէջ, կորսուածը գտնելուն մէջ, Տէր Յիսուսի բարի լուրը տարածելուն մէջ։ Երեք առակներուն մէջ հաւանաբար շատ նոյնանման կէտեր կար, բայց մէկ բան տարբեր էր։ Առաջին երկուքին մէջ հովիւը փնտռեց ոչխարը, գտաւ, կինը փնտռեց դրամը եւ գտաւ։ Երրորդին պարագային հետաքրքրական է, զաւակը կը կորսուի եւ մէկը չի փնտռեր զաւակին։ Մէկը չգնաց զաւակին ետեւէն, արդեօք ո՞ւր էր զաւակս։ Հաւանաբար պիտի ակնկալէինք մեծ եղբայրը երթայ փնտռէ իր եղբայրը ո՞ւր է։ Բայց քանի որ մեծ եղբայրն ալ կորսուած էր իր վիճակին մէջ, օրէնքի միայն հետեւիլ, առանց շնորհքը վայելել, արտութիւնը կու գայ պզտիկ զաւկին մէջ, խոստովանանքով, ապաշխարութեամբ։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, սիրելի հարազատներ, հաւատակիցներ, միշտ յիշենք, որ Աստուած կը սպասէ իւրաքանչիւր կորսուածի, բայց ինձմէ եւ քեզմէ կ'ակնկալուի խօսքով, ապրելակերպով կորսուածը փնտռել, ոչ թէ մեզի բերել, իրեն բերել։ Քաջ եղէք, մի վախնաք, վկայեցէք, տարածեցէք, Տէրը հաւատարիմ է, Տէրը մեզի հետ է, իրեն յուսացողը ամօթով չի մնար։ Օրհնեալ ըլլաք։ Ամէն։ Մեր Տէրոջ սորվեցուցած աղօթքը միասնաբար ոտքի վրայ կ'աղօթենք։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զմեզ հանապազ օր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէն։ Զի քո է արքայութիւն, զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Եւ ինք խաղաղութեան Աստուածը ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, ու ձեր հոգին, մարմինն ու շունչը անարատ պահուին, մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը։ Ու հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը, Սուրբ Հոգւոյն հաղորդութիւնը, առաջնորդութիւնը, պաշտպանութիւնն ու զօրութիւնը ձեր բոլորին, ձեր ընտանիքներուն, ձեր հարազատներուն հետ ըլլայ։ Գացէք խաղաղութեամբ, ամենակալն Աստուած, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, պահէ եւ պաշտպանէ ձեզ, հիմա եւ միշտ, յաւիտեանս։ Ամէն։